Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masi, runa masi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutin Magui. Kunan aparimusaykichis kay canal Ritmos Bolivianos nisqata paykuna wicharichimunku askha videos, chay videosman qhawarisun kay grupo Suyari nisqata paykuna takanqanku Linda Morenada chayta uyarikusun. Chantapis mask'ani imaynatachus kay takiy runas kawsakunku kay kawsaypi takiyninkuwan mana tarinichu, ichapis qankuna riqsinkichis kay takiy runas qhalqarimunkichisman chaskita hina noqa ñawrinaypaq umaypi hap'ikunaypaq chay yachayta. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal Ritmos Bolivianos, como ya anteriormente les había dicho que ellos han subido cantidad de vídeos de diferentes grupos folclóricos. Es por eso que vamos a ver uno de sus vídeos, es del grupo Suyari, que dice el título Linda Morenadita. Suyari quiere decir espera. Linda Morenada sería ch'aska morenada, morenadita dice, ¿no? Pero ch'aska morenadita sería así. Eso es lo que vamos a ver. Como siempre he buscado la biografía de este grupo. No he encontrado, si ustedes conocen de cuándo, cómo, todo lo que ha iniciado en sí su carrera artística, quienes forman en el grupo, también de dónde son, todo eso, si ustedes saben, me gustaría que dejen esa información en la caja de comentarios para aquellas personas que también coinciden con este canal tengan una información y para mí también un poquito leer y aprender un poco más de este grupo. Ahora sí, vamos a disfrutar de la canción y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, les comento, ustedes también pueden hacer lo mismo. Qankunapi llaqtamas kikin ruwamunkichisman chaskita qhelqarimuychis uyarispa qhawarispa. Kunan qhawarina, eh? Uyarina chantapis. RMF Producciones parece que dice, no lo sé, no lo he leído bien. Suyari. Por primera vez desde el sur del país, Suyari. Linda Morenadita, dice, letra y música Adam Johan Vázquez C. Ahora sí. Para ti, mi linda morenita. Las chinas, cholitas, achachis, de todo. Como ya anteriormente les había comentado, en Bolivia hay varios ritmos de folclore, en este caso, una morenada. También en todo este tiempo que estoy haciendo videos y acciones, he conocido cantidad. Esta es la segunda canción que yo estoy escuchando de este grupo Suyari, que la primera también está aquí en el canal. Ustedes cuando entren al canal y si quieren ver algún grupo que quieran que reaccione, entran, pinchan al icono, les va a llevar al canal. Luego ven videos y ahí pinchan en videos y les va a salir la cantidad de videos. Ustedes escriben el nombre del grupo y automáticamente, si es que ya he reaccionado a ese grupo, les va a salir todos los vídeos que hay de ese grupo. Y si no hay, ya pueden pedir ustedes. Y es así como pueden buscar a los grupos folclóricos. Y yo me siento feliz por eso, porque veo que hay grupos jóvenes que están incursionando en el folclore boliviano. Me gusta porque veo que ellos quieren sostenerse, ¿no?, en lo que es el folclore, quieren seguir llevando adelante todo lo que es esto que nos hace bailar, sonreír, ponernos alegres en momentos muy difíciles. Y en este caso, este grupo, pues mira, en la misma ropa yo no sé que tiene un símbolo. Aquí sí Tiahuanacotas, pero este símbolo ahí adentro sé que hay un monolito o la cara de un monolito, pero esto no sé exactamente qué quiere decir, por mucho que lo estoy queriendo interpretar. Pero bueno, y aparte de eso, de que los jóvenes van tocando los instrumentos muy bien. Diferentes instrumentos, son multi-instrumentistas, se puede decir, porque tocan zampoña, al mismo tiempo tocan quena, otros tocan guitarra, al mismo tiempo charango, o sea, bombos. Entonces todo eso hace que los grupos vayan formándose mucho más para seguir trayéndonos este tipo de ritmos que es la morenada. Eso es lo que puedo ahora mismo ver con todo lo que he visto desde un inicio en el vídeo. Noqa nini llaqta masis, kay taki runas imaynatachus phukunku zampoñas, quenas, guitarrasta ch'aqwachinku, ch'aqwaku ch'aqwachinku, tukuy ima instrumentos tocarinku sumaq tocanku, imarayku paykuna sumaq llank'anku tukuy instrumentoswan. Chantapis noqa nini qankuna yachanaykichispaq kay runa maskha takiytachus qhawarinchis, noqa niyman iskay takiytaña kay grupo qhawarisanchis. Qankuna ichapis mask'ay munankichis canalpi yaykuy munankichis, chay imaynapichus fotito kasan muyitupi, chayta pincharinkichis, chay pinchaspaqa apasunqachis canalman, chaypitaq nin videos tukuy ima, videosman pincharinaykichis tiyan, chayman hinataq lluqsimunqa tukuy videos wicharichimusqay. Chayman hina ima grupotachus mask'ay munankichis chay sutinta qhalqankichis, chay rato lluqsimunqa tukuy videos chay grupomanta. Mana kan chay mañamunkichisman hina mask'akun. Chayman noqa nini kusisqa kani imaraykuchus kay chhika jóvenes waynas sipas niyman paykuna llank'asanku kay takiwan, tukuy laya takiykunawan llank'arishanku, chayman hina ñawpaqman apasanku kay takiy folclore boliviano nisqata. Chantapis kay p'achampi kay ukhunpi muyu ukhupi monolitoq uyan, kaypipis monolito. Kay mana yachanichu imachus nimunan ari, chay ñaqhamantaña qhawarisani ima nispachus nisanpis ari, ichapis qankuna yachankichis nimunkichisman. Chayllani riyman kuntan imaynatachus paykuna sumaq takisqanku. Kunan qhawarina. Ay, linda morenita, tus encantos, vidita, me han dejado todo loco por ti. Ay, linda morenita, tus encantos, vidita, me han dejado todo loco por ti. Esa hermosa figura de tus labios, la dulzura, me han dejado todo loco por ti. Esa hermosa figura de tus labios, la dulzura, me han dejado todo loco por ti. Yo quiero bailar en el carnaval para verte, morenita bella flor. Yo quiero bailar en el carnaval y entregarte todo, todo mi amor. Uy, esos acordes. Buenos. Si se han dado cuenta, pues cantan a la china morenita, que esta es las chinas morenitas. Estas son las que ahora mismo son protagonistas de la canción. Quienes bailan en el folclore, como ya les he repetido, yo creo que en todos los vídeos que hemos visto, que bailan en todas las fiestas grandes de Bolivia, así también en las fiestas de todos los pueblos, de todos los rincones de Bolivia. ¿Qué puedo decir de las chinas? Pues las chinas son coquetas, como ustedes ven, son mini polleras con botas, con lo que cambia cada vez, aparte de la pollera, lo que cambia es el color en la pollera, los bordados, pero lo que más cambia es en la parte de arriba, en las blusas, como se puede decir, en los corsés, como se puede decir. Hay otros que llevan transparentes, hay otros que llevan con flores, rosas, con mangas, sin mangas, así como ustedes ven. Después el sombrero también va cambiando. Lo que cambia son los diseños, todo. Todos los años a petición de las bailarinas, del diseño y de la fraternidad también, porque hay fraternidades que son de transporte, de carniceros, de cantidad de Fraternidades que se vuelven filiales y luego se vuelven asociaciones y luego cuando se vuelven asociaciones tienen sus filiales en distintos países, como que puede ser en Argentina, en Chile, en Perú, también aquí en Barcelona, en Madrid, en todas partes, cuando ya son grandes filiales, mejor dicho, asociaciones. Y es así como se difunde el folclore, ¿no? La danza también. Pues esto ahora mismo está todo dedicado a la China. Yo, escuchen la letra y verán, todo lo que les dicen es porque su varita, por su boquita, por todo eso, ¿no? Es como adular a la mujer. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarishankichis kay taki, kay takirimunku kay qharis kay chinaspaq, imaynatachus paykuna tusurikunku, kuyurikunku, siminta, puka siminchus manachus, tukuy ima chayta nirimusan imaynatachus sonqonmanta, sonqon ukhumanta pacha takirimunku pay kay chinaspaq nisunman. Chantapis qankuna yachankichikña kay tusuy takiy, qankuna yachankichik kay tukuy k'uchus kay Bolivia suyupi tusukun, hatun raymis, huch'uy raymis, tukuy ima, chaymanta kay p'achaspis wajina sapa kuti imarayku kay pichus tusunku chay mañakunku, ninku mana kay hombroyuq, mana hombroyuq tukuy ima, chanta imaynatachus fraternidad t'ukun chayman hina mañan pichus bordanku chaykunaman mana kayta munani pukayuq, mana pukayuq, q'illuyuq, maq'illuyuq, hinata bordanku imarayku hatuchisña kanku fraternidades. Chayman hina fraternidades tukun filialesman, filiales asociaciones, chay asociaciones tiyan kay filiales nin kay Barcelona, Madrid, kanman Argentina, Brasil, tukuy laya suyuspi kanman. Chayrayku asociaciones sutikun, ancha hatun. Chantapis tiyan fraternidades kay transportes, waka ñak'aqkunas, chanta zanjadores, ferroviario, chay chhika tiyan, qankuna yachankichik, kunan uyarinallapuni. Yo quiero bailar en el carnaval para verte, morenita bella flor. Yo quiero bailar en el carnaval, entregarte todo, todo mi amor. Sí, señor, y así se baila, al ritmo de la morenada, Suyari. Porque ustedes lo esperaban. Esto es la revelación del folclore. Como ven, no utilizan una sola clase de zampoñas, variedad de zampoñas, porque cada zampoña tiene diferentes notas. También el charango, a la hora de tocar el charango, se tienen que fijar del charanguista, tiene uñas largas y duras. Si no tiene eso, tiene que tocar con uña de plástico. Pero aquellas personas que tienen las uñas, pues hacen ¡pua! Esos acordes, esas notas que escuchas. El charango es un instrumento muy noble, es flexible, tiene buenas notas. La guitarra también, no digo que no, pero pues eso es lo que a mí me gusta cuando esos acordes, madre mía, que te llegan hasta el fondo del corazón. Eso es lo bueno sentir cuando amas el folclore. Ahora, como han visto, pues aquí hay chinas, aquí hay achachis, también han visto cholitas, hay cantidad de personajes en la morenada, es como para tener un tema entero para hablar de la morenada. Pero yo les voy diciendo poquito a poco lo que sé, lo que veo, ¿no? Noqa nini llaqtamas qankuna uyarinkichis imaynatachus chay charangusta zampoñas phukunku, chantapis ma uj zampoñallatachus phukun, tukuy laya zampoñas phukurinku, imarayku sapa zampoña waj notasniyuq, waj hina phukukun, chayraykus chay chhika phukunas phukurinku, chantapis nini imaynatachus kay charangu waqachin ch'aqwaku nikun, chay ch'aqwakuta waqachinku chayqa sunquyman pacha chayarimun taki uyarispa kusikuni guitarrapis, chanta nini ancha sumaq charangu kay Ch'aqwakuni iman kay takiykunas ruwanapaq. Chantapis qankuna qhawarishankichis imaynatachus kaypi chinas, morenos, achachis tukuy imas tiyan kay wawitapis chhika k'achituta tusurikushan. Chay yachankichis qankuna uchikita parlarimuykichis kay morenada parlasunman chay may chhikatachus parlasunmanpis, qankuna yachankichis. Kunan uyarikunallapuni. Ay, wawasniy. Ay, linda morenita, tus encantos, vidita, me han dejado todo loco por ti. Ay, linda morenita, tus encantos, vidita, me han dejado todo loco por ti. Esa hermosa figura de tus labios, la dulzura, me han dejado todo loco por ti. Esa hermosa figura de tus labios, la dulzura, me han dejado todo loco por ti. Yo quiero bailar en el carnaval para verte, morenita bella flor. Yo quiero bailar en el carnaval y entregarte todo, todo mi amor. Yo quiero bailar en el carnaval para verte, morenita bella flor. Yo quiero bailar en el carnaval y entregarte todo, todo mi amor. Para verte, morenita bella flor. Quiero bailar en el carnaval y entregarte todo, todo mi amor. Vaya carnavales. A ver, vamos a ver las locaciones. Por primera vez, desde el sur del país, Suyana. Ahí dice agradecimientos, bloque Intocables, esa es la morenada, es el nombre, esa es la fraternidad, bloque Intocables. Ahí todos los que han participado. No sé dónde es la locación que no me ubico. Para ti, mi linda morenita. Agradecimientos, tan, tan, salón de eventos, Terranova. Pues no dice dónde fue la, o sea, dónde fue la locación, dónde han grabado, en la ciudad, todo eso. No me ubico en sí, pero yo lo he disfrutado, espero que lo hayan disfrutado ustedes también este vídeo. ¡Guau! A mí me gusta todo lo que es folclore y alucino yo con todo lo que bailan, todos los fraternos, como se dice, el bloque Intocables. Vaya nombres, ¿no? Bueno, como siempre voy a dejar el link del canal Ritmos Bolivianos para que ustedes vayan a suscribirse, dar like, comentar, compartir y así vamos a seguir apoyando a los artistas. Es bueno también que vayan pidiendo sus canciones preferidas. Hay a dos personas que me mandaban mensajes preguntando qué canciones quieren escuchar. No me acuerdo a quiénes me envía, pero yo creo que tienen el mensaje ahí. Espero que me respondan y si no ya volveré a escribirles. Bueno, llaqtamasis kaypi tukukun kay taki, chay qhawarikunchis pichus tusunku chay bloque Intocables nispa fraternidad, ¿sí? Chay chika hatun. Noqa nini kay saqesaq kay Ritmos Bolivianosmanta canalninta link qankuna rinaykichispaq suscribikamnaykichispaq qillqarimunaykichispaq chaskita hina apachinaykichispaq tukuy redes sociales niykichis chayman hina yanapasun. Amataq qunqamuychischu mañamuy ima takiytachus qhawarimunaykichis uyarimunaykichis chayman hina apamunaypaq. Kay kamalla allin pachi llaqtamasis.